Komandu PNTL husu utilizadór estrada tenke kumpre regras, karik komete infrasaun tenke koopera ho polísia. Segundu Komandante PNTL, Komisáriu Polísia Pedro Belo, hato'o ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Dili, tersa-feira, loron 25 fulan Juñu ne'e, hafoin enkontru ho Komandante Munisípiu Dili, inklui Komandante Eskuadra no OPS. Pedro Belo hateten, relasiona ho kazu oknum polísia ida baku Zulia Gama nia oan iha Palásiu Prezidente oin, komandu seidauk hetan informasaun, maibé nafatin husu ba motorista sira atu utiliza estrada tenke kumpre regra tránzitu nian. Kuandu hetan polísia hala'o nia servisu iha estrada, motorista sira tenke rona no respeita, mak sei la mosu buat ruma. Maibé bainhira motorista sira kontra regra mak PNTL ko'alia la rona, entaun bele mosu problema barak liu iha terrenu. Segundu Komandante Jerál ne'e defende katak, durante ne'e komandu akompaña membru sira servisu iha terrenu, ko'alia sempre ho liafuan mamar, maibé sidadaun balun dala ruma bá ho outru, entaun PNTL tenke simu, tanba PNTL la'ós robot. Até agora ami seidauk iha informasaun ba ida-ne'e. Maibé hanesan atu avizu de'it ba ema hotu-hotu, utiliza estrada ne'e, iha kumpre regras. I karik maka ita-nia polísia sira servisu iha ne'ebá, ko'alia ita rona, ita respeita malu, sei la mosu buat ida. Kuandu ita la respeita malu, ita ko'alia atau ida-ne'e, maka sira bele mosu iha problema ne'ebá. Maibé problema sira-ne'e hotu ita tenke ko'alia ho didi'ak. Sempre ami akompaña katak ami-nia polísia sira servisu iha terrenu ne'e, sira tenke ko'alia, sempre ko'alia ho liafuan mamar. Maibé balun mai ho brutu, otomatis nia sira mós tenke simu. Tanba ami la'ós be robot ba ema ne'ebá bá xoke de'it. Kalau nia kuandu robot maka bá xoke de'it, nia saida agora nia mós ema moris ne'e. Boko-boko an ita, entaun husi ida-ne'e mosu problema ne'e, entaun ida-ne'e maka mosu. Maibé ita hotu hakarak respeita malu para labele mosu iha problema sira-ne'e hotu. Tanba polísia sira ne'ebá ne'e, la'ós naran hakarak Amérika ne'ebá. Sira ne'ebá para atu salva ita-nia vida. Polísia sira ne'ebé maka hanesan koloka tuir dalan sira-ne'e, sira atu ne'ebá para atu salva ita-nia vida, para labele mosu de'it problema sira oin. Entaun sira ne'ebá para atu orienta ita para la'o tuir, la'o didi'ak, la'o tuir dalan, para labele hetan asidente, labele monu, labele xoke malu, sira ne'ebá orienta. Tanba ne'e mak kuandu iha polísia ne'ebá, dala ruma kolegas balun dehan, oh, polísia ne'e mai fali, abri fali dalan, halo fali impedimentu, la'ós impedimentu, sira ne'ebá implementa regras. Atu regras tránzitu la'o oinsá, para sira ne'ebá atu implementa ida-ne'e. Daí ba husu ba ema hotu-hotu mai ita hotu koopera. Karik maka hanesan sira ne'ebé maka hanesan sai vítima, ne'e komandu mós la, odamatan la taka ba ema hotu, odamatan nakloke. Bele hato'o informasaun ne'ebá para ita bele haree katak tanba saida maka iha momentu ne'e atuasaun. Karik maka nia bá monu rasik maka nia kanek tiha, ita halo fali ba dun fali ba ema seluk ita la hatene loos ka lae. Liuhusi investigasaun maka ita bele hatene dehan katak loos duni katak iha momentu ne'e nia la'o nonook hela, mas polísia bá baku fali nia, entaun ita bele la'o nia prosesu. Ne'e tenke iha provas. Labele mai de'it, dehan ita rona de'it parte ida. Komandu iha ne'ebá atu rona parte hotu-hotu. Parte vítima kuandu halo keixa mós rona, husi parte ida ne'ebé maka hanesan duni nia sai autór, mós ita hotu rona ida-ne'e, iha testemuña lubuk ida mós ita rona. Iha Dili laran ne'e, maioria mós iha CCTV iha. Karik maka nia akontesimentu iha ne'ebé, ita mai loke took CCTV, ita sei maka halo problema. Kuandu ida-ne'e mak problema, ita bele haree nia be risku ne'e oinsá. Ne'e bele be halo saida, mas ha'u husu nafatin ba ema hotu-hotu ne'e. Polísia sira servisu iha ne'ebá ne'e, sira dala ruma ne'e kalan tomak ne'e, Amérika ne'ebá. Sira la bá haree tan nia família tan. Sira koloka sira iha ne'ebá, komesa tuku 8, sira iha ne'ebá, to'o jogu ne'e remata. Hanesan foin daudauk ne'e, ita hatene katak tuku 8, sira komesa halo servisu ona, jogu ne'e remata tuku 3, sira tenke iha ne'ebá, nafatin iha ne'ebá, para atu orienta ita para labele hetan asidente, no mós labele hetan problema. Tanba antes ne'e ne'e, iha mós iha provokasaun ne'ebé maka mosu. Iha mós iha parte Aitarak Laran nian, kuandu adeptus balun dehan liu bá, ema balun kuda fali husi kotuk. Ho ida-ne'e maka ita hakarak polísia sira tun hotu para atu prevene para ema labele kanek, labele hetan problema sira iha dalan. Aleinde ne'e, Pedro Belo mós husu ba públiku, bainhira kondús motorizada, tenke ho asesores kompletu, tanba ema hotu iha lei no orden nia okos. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post.